Үтүө күнүнэн күндү Smart библиотека ааҕааччылара тохсунньу 19 күнүгэр бары киинэ театрдарыгар дьэ бу Эдэр саас диэн киинэ тахсаары турар. Оннотон биһиэхэ ыалдьытыы кэллэр бу киинэ сүрүн оруолун толорооччу Альберт Алексеев уонна Николай Петров туруорааччы оператор үтүө күнүнэн. Дорооболор. Тетон кэпсэтиибитин саҕалыахха. Дьэ 19 чыһылабыт тиигинэн кэллэ, долгуйан эрдэххит буолуо. Дэ-дэ. Тетон хаһан устан хаҕалаабыккытый, онутан хайдах үлэ барбытын сиһилии кэпсээн. Устан хаһан саҕалаабыт? Икки сыл Ровно икки сыл икки сыл бу күннэргэ. Бу күннэргэ. Бу күннэргэ тыйыс тымныылар онно. Уһулан саҕалаабыппытын кэннэ аһсыҥҥытыгар да өйүүҥүтэ бастакы күн үсүһүн нормально этэ диэри минус минус хас этэ төрдүн аҕыс төрдүн эттэтэ бүгүҥҥү күн курдук онтон буллаҕына били иккис түһүс түкүмүтүгэр уже били таһырдьа тахсан устарбытыгар ол дьэ топорантон тымныылар битчэ охсон биирдэ үчүгэйдик аномальные холода олтар интернетка олоробут Аммаана самый рекордный тымныы түспүт үһү да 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 за последние 3 года ну даже 39 да ну точно оннук курдук быһылаата туор статья батын аам Ону те Альберт интервьюгар 6 градуска үлэлии сылдьабыт диэн ханна эрэ били скриншотум баар диэбитин дии баар аҕайда басаптыам Онно туох этэй ти Аммаҕа уһуллугут Аммаҕа Бу бырайыакка элбэх депутат дебютынан киирбит дьоннор бааллар дии хаҥа хаҕалаан эрэр артыыс да курдук буолун бу үлэлээччи оператор да курдук холобур студионнар үлэлээбиттэрин билэбин Дмитрий Давыдов кытта дии туох этэй тоҕусынан Дмитрий Давыдов бу киинэҕэ үлэлиир ньымата хайдах эбитий туох дии санаатыгытый онно хаһыс проеккытын кимниин тэҥҥэ үлэлэһэҕитий Онтон мин Диманы кытта үлэлээбитим ыраатта. Бастакы үлэтигэр үлэлиирбэр ити короткометражкатыгар кыттыбытым Река диэн. Онно улаана бисиспит Дималым. Ол хаһан этэй? Бис сыланара түр быһылаат. Ону дронунан кэлэн суутум кинотугар. Ону ол кинитин ким бисииннэрбитэ Иван Семенов, Ваня Семенов. Онтон ол кэнниттэн эмиэ маннык кэлэ-бара бисиһэ диэбиккэ дьыбыппыт. Онтон буллаҕына үчүгэйдик дьэ бу ыт диэн киин устарбытыгар хайааппыт. Үчүгэйдик бисиспит. Ким тоҕо диэн ыт диэҥҥэ аҥаара ким режиссердаабыта Дима Давыдов, аҥаарын ким Степа Бурнашов режиссердаабыта. Вот. Оннук курдук. Альберт? Как раз эти ыттин киинини устан бүппүттэрин кэннэ постпродакшн диэн барбыта. Монтаж, звук оҥороҕуна, киинэни таҥааһын уопсайынан. Ол бириэмэҕэ мин Диманы аан маҥнай туһу көрбүтүм Саха театрга. Онно международный кинофестиваль буолбута дии. Онно араас дойдуттан кэлэннэр киинэлэрин көрдөрөннөр кыттыыны ылаллар этэ. Ону Дима маҥнайгы улахан киинэтин көрдөрөр этэ ол саҕана «Костер на ветру». Дмитрий Давыдов Амга индиэтлэрин тунда киини Владимир Мункуев диэн режиссер бар батта. Билинти нучча диэн киинэнигин устубут хаста короткометражкалаах Борис Хлебников үөрэнээччитэ. Кинилии маннык олорон эрэн иккиэн көрдүбүт. Ону киини бүппүтүн кэннэ бэйэ-бэйэбитин көрсөбүт. Ходу. Кими круто снял, круто снял. Ону хайдах вообще самородок үөскээбит саха сиригэр диэн. Хайдах ыарахан баай теманы инник хорсуннук ким арыйан сөбүй биһиги сахабыт сиригэр диэби курдук. Онтон бириэмэ ааста, бириэмэ ааспытын кэннэ иккис кинитин таһаарда. Нуччалаата «Нет Бога, кроме меня» диэн этэ, сахалыы ийэкээм диэн. Как раз мне коллегаларым мунньаабыттара Зоя Петровна Багынанова уонна Петр Николаевич Бас, эй, Баснаев диэн Садовников. Ол кинини көрөн бараммын олох мах бэрдим. Ол талаан, чахчы талааннаан бигэргэппит онно. Ол киһини оннук толкуйдатар баай режиссер. Ол ол кинини көрөн таххан баран ол киһи санаата оноото өссө биир-икки күн уоскуйбат. Ол кинини санаан таххан. Ити холобура ийэкэм диэн киинэтин биир көрөөччү көрбүт үһэ. Кини театрта таххан баран хаста сылы быһа аҕатын кытта кэпсэппэтэх. Ханна эрэ түн күтэх хойбаһыгар олорор үһү. Онно ол били аҕатын санаан кэлбит. Ону били күн хассан олох аҕабар барабын диэн туруммут этэ. Ол киинэ ол киһи хайдах курдук дьайбытый. Вот да. Онурук ти да. Мин холобура ити ийэкээми көрөн бараммын эмиэ просто. Онтон ийэлэрин моннук хаама чугастык ылынар дьон хас биирдии киһи ийэтин таптыыр буолла дии. Ол оннук итиини көрбүт киһи сүрэҕэр ылларбыт буолуохтаах. Тэ убастыы киинэтин көстөн эбит төннүөххэ. Онно Дималыын манын тас эҕэрдэлэһэн эрэ ааспыппыт. Или или Үчүгэй киинэ устубуккун диэбит курдук. Тэ уонна маннык стеклянный залбытыгар кыракый интервью буолбута. Онно мага учуутал буоларын билбитим. Тэ кэм кэрдии сааһан испитэ онно как раз это ыкка төнүннэхэ. Оно Марианна Скрыбыкина сиэгэн продюсер сторис таһаарбыт этэ. Ол сториска для постпродакшена, для озвучки нужны актеры короткометражных отрывков диэнде. Вот он фильм «Альманах» ыт туда. Он немерге дебитим, он как раз эти Дежнева короткий звукозаписывающая студия бар это, Екисетайская гостиница. Ну, час арендовал была. Он на детей или хоры велести. Диманы кытта. Ну, как раз Георгий Бессонов, он набир ол булчуттар тылынан короткометражка озвучкалаабытым манна биир киһитин. Бессонов бэйэтэ озвучкалаабыт этэ, анараа киһитин били хайаатаҕым дии. Вот. Онтон Дима, Дима этэр, ну, туох диир, билигин хатан аахсаргыам суох диир, Ну, в качестве миэхэ благодарности давай пригласительный буолун сөптө диэн ыйытарым ииттэн. А вообще долгуйма, хайда буолун диим. Долгуйма. Дьээбэлээн ыйытабын үөннээммин. Уша аныскы сырыга миин хотя бы эпизод ыҥырар диэтэ. Те оннук курдук ааспыта бириэмэ баран иһэр. Онтон киһим икки буолан баран биллэн кэллэ. Эмискэ пропущенный МТС Ким Дмитрий? Перезвоннаатым. Ону алло, здорово, это Дима Давыдов диэтэ. Ага, диэтэ да. Я хочу предложить тебе роль диэтэ. Главную в своем следующем проекте. Да. Ты согласен со мной по посотрудничать Индия, Ну, конечно, и дам ты. Конечно, не, погоди, ты еще сценарий не прочел, да? О, конечно, я. Гайда комедии, ты я, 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 да, я. Погоди, погоди, ну, я еще, еще вися потеря. Ай, Диманым, Диманым. Ол хаға пулыта тахали. Асарга атыралик. Ну, ол нәң проекттан көрдам деме. Ол режиссер кытта хаһан эмэ үлэлиэм диэн ырхана үөскээбит. Наһаа үчүгэй Аа, онтон ол били ол иһин бу эдэр сааска дьэ мечтам толбут. Аа, наһаа үчүгэй диэн. Мин бэйэм наһаа эҥээрэбит. Холобура ити нуччалы хаҥарар нучча буллаа дии. Аны хахалы кини хайда устарый? Кинини или тутатына тылбаастаан иһэр киһилээх дуу эбэтэр билэхэ эрэр улааппыт буолан өйдүүр дуу хайдах? Ол кини сахалыы өйдүүр. Өйдүүр диэн. Ол өйдүүр өйдүүр аха. Туга саҥарбат эрэ. Саҥарбат эрэ. Биһинаар үчүгдүк сахалыы өйдүүр. Саҥарбат эрэ диэ. Бу саранан хардаатахын. Хорор да маннык кэсет олорооммута. Оноллону туораттан көрөргө Интэриэһинэй булааччы дьэ маны ким Женя Николаев диэн аата биир уол бар. Иди күллэх айын туох буллун иин ыйтар. Оны миин этер. Мин мин Дималын сахалы кэтетер. Диме меха нуччалый пиктер. Нучча байтык эйдэһи олоров диэн. Дима Дима şu байтык сахалы дүүрэ. Бэйдэ хадара холку боростой баайы курдук теманнык туохха эти раз интервьюларга артыстар бээлэр кэпсииллэринэн съемочнай площадкаҕа хадара Үчүгэй баа эйгэни үөскэтэр дииллэр. Учутал буоларын быһыытынан ити дьону кытта манна кэпсэтэр кэпсэтэр дьону мунньара түмэрэ барыта холку баайа. Хадара киниэхэ да бэрэ туосыйаканным напряжение атмосферно ора. Ону ми хатыхана Ону ми ону хатыр ки хатыр. Например, Димаға үлі бардахына, либо Степа Бурнушов үлі бардахына, билэҕин эн явно барта, ну, били, төһө табаллардан барта бар буолан диин, оны, оны самое главное читаабакын кинилерге. Съемкаларга. Оттон дьэ бу эдэр саас киинэбит тахсара кырдьык олох аҕыйах күн хаалла. Бу киинэ трейлера быстах ити тэттик туохтара тарханнылар. Көрдүбүт, оннуттан бэйэм көрөрбүнэн хайда эрэ олоҕор мунаахсыйбыт туу хайдах тути дэриэбинтиэр төннөн кэлэр дити туһунан туох туһунан буолар онно көрөөччү тугу күүтэрий онтон ти ис тутулугар киирэн иһэхпит салгыы Мин персонажым аата Баска диэн. Кини 120 сыл буолан баран дойдутугар эргиллэн тиийэн кэлэр. Куоракка улахан мечтатын, ыра санаатын ну, улахан хайдах диэхэ хотел добиться успеха диэхэ да куоракка тиийэн куоракка тиийэн онон туката били хатаан табыллыбакка дойдутугар эргиллэн тиийэн кэлэр уонна дьэ один раз көрүдьүөс туохтарга түбэһэрдэ ситком курдук комедийный ситуацияларга ну ол время ол да буоллар хайдара дьоннор киинэни маннык чэпчэки тэттик элэккэй хоҕус курдук ылыналлар баһылар на самом деле кырдык кырдык туохос на самом деле ыарахан оҕус маннык проблеманын көтөхпүтэ салҕыы бардыттан ханнык хытыы кыһалҕалары дьэ бу таарыйары бу киинэбит көрөөччү холобура бу киинэни көрөн баран эһэ анаҕатыгар туох токкуйга кэлэрий Бэҕэт холобура көрдөххүт дии киинэни. Аха, ону туох диэн аатыгыт. Онньургутар атын бай устаргытар атын буола көрдөххүн олох атын хартыына хааллан Онтон нет, олох атын булуо диэн эмиэ этэр кырдык сыыһалаах буолуо диэн саныыбын, һэ? Онтон дигинэ например, сценарий аан бастаан Дима миэхэ ыыппытыгар мин бастаан аҕам баран не то чтобы өйдөөбөтөҕүм да аҕам баран булана ой диэн анаабытым ой дьэрэ ой ага дьэрэ что это диэн тугу диэн потом где-то иккистээн аахтым үһүстээн аахтым потом Дима Арьевин тун иһин өйдөөтүм быһылаах диэтим һэ он это ну ыарахан баай быһылаах диэтим ну туох соҕустук хайхана диэбитим как-то чэпчэки сол чэпчэтин биэриэххэ наада диэбитэ. Онтон бастаан ыыппыт сценарийа Дина кыратык атын соҕус этэ. Тукун уже өйдөөпүн, блин, туох уларыйылар кэлбитин. Потом иккистээн уларыйбыта. А, ох, нет. Аан бастаан кини миэхэ уларан аҥаарын ыыппыта, потом иккис аҥаарын. Оннук суруйа дьэр була. Вот, онно улаана Дьэн эрээри тукуйдааппыт хаддалыстабыт диэн. Кини аан бастаан эппитинэн ол Кирипова барбыта. Онтон буллаана тукуйдаан баран ну маннык маннык хайдары Кирипова улаханнык барсыбата буолуо диэн тукуйдуу олордохпуна WhatsApp саһалар буолуохпут диye. Либо барытын биир тугунан кадрдан штативынан оны рельса диэбиккэ тема бут тукуйдааппыт. Без крупных кадров киһини маннык хайаабакка барыта биирдии кадрынан булан ну уһун соҕус кадр били тугун көрдөрөргө именно били киһи состояниета ис туругун ис туругун көрдөрөр көрдөрөр курдук гына Онтон мен сөпсөспүт потом булана били туох оҥорбуппут оҥорбутум раскадровка уруһуйдаан бардым хайаабыта онно сөп диэбитэ онно ол раскадровканы үлээн киирэн барбыт спортпарка удумасан баран Мин аан сценарий ааҕарбар көрөбүн буллаа дии. Миэхэ басаабынан кэлэр. Арыйан баран ааҕан көрөбүн. Устан аха. Оо. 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 Ровно никете, ха? Манна киинэми хатаам онньум да. Хадара туох Роль на сопротивление Хадара киэҥ эйгэҕэ дьоҥҥо-сэргэҕэ маннык оруолунан хайдара көстөр не очень иннем баар да ол тахадара вызов курдук буолбута миэхэ почему бы нет диэбит да ну елки-палки профессиональный актер господи давай олох олох ылсар эпин диэбит миэхэ бэйэбин маннык утара бараммын олох туруулаһам бэйэбин алдьатан туран бэйэбин алдьатан тураммын үтү обраһа оҥорбутум ону дьоннор экран көрдөхтөрүнэ конечно бастан мух-мах бараллар Мин кинини туох курдук оҥоро сатаабытым. Конечно, персонаж сам по себе нелицеприятный. Түрдүн сааһыгар тиийэн баран киинэҕэ көрдөххө бэйэ өйдүөххэ хайдах киһитин. Ну, мен киниэхэ очарование бере атаабытым. Хандарганнык. Хадыччы холку, кыртык элеккей, маннык туох на дьону маны баттаан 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 биэхпин баамбатаам постоянно били да драма сылдьар персонаж буолуон баамбатаам кырдык комедийный уонна туох ол курдук черталары биэрэ сатаабытым кинилэргэ наивный баайы бу туох кыһалҕатар өһүтэ бэйэтэ өйдөөбөтөх курдук били бу саҥа бу сиргэ түһэн кэлэн баран бу саҥа дойдуга кэлэн баран били аан бастаан адаптациялана сылдьар киһи курдук оннук туох баар этэ хартыына мин төбөбөр ону били били оҕурдон араатаатым көрөр истэрэ били били кыратык кырдык курдук киинэ көрдөҕүтүнэ бэйэ сыналыхыт уонна краскаларын уонна ити сценарий ааҕаларын эмискэ икки киинэ харахпа көстүбүтэ сразу ити Том Хэнкстах изгой диэн киинэ баар арыыга били оҕотоон выживать Робинзон Крузо курдук Онно ити эми депрессивный киинэ барбыт ити Хоакин Феникстах Тот Филлипс Джокер киинэтэ. Эми даҕаны ол туга баар эмиэ краската диэххэ да шлейф. Онон хайдары ити собирательный образ буолар. Ити персонаж. Онон күндү көрөөччүлэр хисханалар. Онтон инник бу бу персонажкар майгынныыр дьиҥ билэр киһин дьонник дьоннор бааллара буолуо дии. Бааллар. Прототип курдук эмиэ. Прототип курдуктар эмиэ бааллар. Бааллар. Мин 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 лично бэйэм маны дьоннор эмиэ билэбин. Холобура артыыс буоллаҕына этэллэр дии артыыс сундуктаах дьонно хас биирдии киһиттэн ылан биир ролл оҥорон Бу биһиэхэ маннык устудьуоннар тапын упражнение бар этэ. Болосакка тахаана же киирдэ уонна араас дьоннор ааллар буллаайы бол. Туда-сюда. Ону ким хромой, ким истибэт, ким көрбөт. Походка арааһаны. Ол онтон барда красканы онно хамыйа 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 баран персонажка таҥаһа. Наблюдение за людьми диэсилэр. Онно. Ол иһин бэккэ диэмилэрим була как раз упражнение. Вот. Ол онтон иһин ти персонаж собирательный буолар персонаж. Отто ти тымныы баайы условия үллээтибит диэтибит. Ону те устуу чааһыгар дьахайдах этэй. Камера тоҥор игин буллаҕа дии. Камера тоҥор дьэ ныртаах тоҥор. Биһи били массыыната били дьиэлэр дьиэтигэр кэлэр бытта. Дьонун дьиэтигэр айынан кэлэр бытта. Күлүктөр көссөлөр бытта дии. Биһин уллана биир күн уступпут дии. Иккис күннээх бытта. Уже не помню. Уже не помню. Тоҕо тэргин ол нуста турдахпытына камера тоҥо албыта. Биһи онно өйдөөбүппүт тосто. Биир күн этэ. Биир А, камера иккитэ. Икки камералаат эбит, онно биир камера тоҥо албыта. Ону биһи онно өйдөөбүппүт. Камера 15 минут үлэлиир кадрга. Биһиэхэ булан ону уһун соҕус кадр булуохтарай. Ол иһиттэн нету шанса, блин, сделать там четвертый либо пятый дубль диэки Бастыгы как бы бастаан уллахпытына үчүгэй буллаҕына дальше бара турабыт. Онно ладно, но тоҕорто камера били уот иин турар буллахпыт Киинэбит началотыгар били туох кулуупка эмиэ маннык күлүктэр көстөллөр стенаҕа. Онно улаана Маны приборбут ытар, ону прибору улаана Андрей киллэрэн баран били туох моста урар ураатын кытта провода олохмунук на мелкий кусочка бараалым. Ону хайдар ону тымныылар этэ. Вот. Онтон мин оллаартахпына бүтүнэ. Перебил. Перебил. Тем ладно, продолжай. Ага, манны хаян яхпыт. Туох. Мен мен уһулла тиийдим. Персонажпытын Дималын олорон ырыттыбыт. Хайдах киһи буолуохтаах, хайдах таҥастаах буолуохтаах. Примерно маннык буолуохтаах деп бики хааскытын көрдөрдө. Оо, Димала. Көрөр-көрөн баран. Ону минус 5, 6, 65 градуска тиийэ олохтуун тыйыс тымныыта тураллар. Айахыттан маннык тыршигини гына маннык парта хаала. Ол оннук тымныыга да, томорон тымныыга миэхэ ола маннык. Күһүҥҥү били демисезонный тохпабыт. Сон. Чараас кожаный. Оннук этэрдээсилэр. Оны чап-чараас туфля. Учу, таһдьа устабыт диэтэхтэрэ бэйэм тостон киирэн барар этим олох. Так, ребята, сегодня экстерьеры, интерьеры. Нет, давайте начнем с экстерьеров. Индилер таһдьа устуохпут дииллэр. Оччоҕуна мин олох сэрии олох трещина барар. О, елки-палки деймін ла. Оннук. Хорох ханыбына, хорох кадрдарга били атаҕым маны киирбэт ин моменнарыгар. Хатын кэдэ кэтэн туруохха баар да. Аа, оны мен ол тулуйа тулуйа өйдөбүн. Хорох маны күлүгүнэ манны көстөн ааһарын кадрдар бааллар ha. Оны барахсан, оны били тупуленна өйдөбүн ол күлүгүнэн атаҕым мин башы көстөр. Бэйэм мин башы көстөр. Ити кинеҕэ туох бар страдание бар да дьиҥнээх. Мин оонньуу да хатаабатаамала. Ол тарбаҕын таҥаалар атаҕын атаххар тобуккар биэрэр оттон сүһүөххэ хаайар оттон туохтар такарыйан такарыйан киирэн барар. Так, стоп. Еще дубль. Коля. Снято день. Не было. Еще раз. Снято диэн тыл олох Таажы уһулуга снято диэн команданы мечтан. Какаан каан снято дииллери дии. Оннук көрөжөс моменттар бааллар. Ону икки икки массыналаах буппутта. Ону хорох күннэргэ уланы биир массына бар болар. Камера жабытыр. Ону улана ол массына улана плюс уонтан иһинэҕэ салона тахсыбыттаах. Онтон улахан буоларын били камера короче били запотевайдыр. Ол иһиттэн итте киирэригэр Алик олтумнуу массыына киирэр бу. Аны Диманын токуйдубут ими. Так, переснимать или снимать? Ну, то как критичная не падок он хайют. Мы Такой дур. Анраны тоха барсар ду хайыр ду хайын оннук кин такой Дима такой дур. Көрөн баран. Давай еще раз. Ладно, давай еще раз. Кыртык аһынаҕа да. Аһынан баа болду. Уазикка киирэн иттэн. Итте тиһан, итте тиһан, тугун чүмү толорон. Көрө дима. Мин көрөмө күлэр аны нормально. Нормально. Даже тақылыста. Оны сөк динахты ити киинэ мандык бырагалуу дие бар. Ким даҕаны олорбат. Ол дьиэни хайааппыт, сөргүппүппүт. Кирпичэ оһохтоох, батарейн ох. Оны дьэ бұл мас хайда-хайдабыт киллэрмит онно оттооппа. Дьэ ону били тоҥон турар дьэ буолан дүргэнник хылыйба. Ол постоянно топка турар буолуохтаах. Оны дүргэн баары хылыйба. Уун күтэн баран олорбах буолаппыт дьэ. Эне пушка албыт. Били үдэрбиппит баттанта. Олбаабыт ону барда ол керосинаны туох сэлэркэ да хытыбалаабыт дьиэ барда ол толору ну зато халаас ну кирян сэлэркэ ду керосин да хытан ону зато халаас ону оһохха сыстаман тараамытыгын А били тохпут аш оһохпут трещиналаммыт хастаан сиридин. Оһох була. Постоянно туло турбат була. Би онно улана хас сменалар түт бис сменалар ити. Оны улана қаны керек күннерге били киһэ мен хойут битер булып ситинер бу теме били ханынан Дима либо ким эрэ кэлэн оттохтаах буол дини. Он дьону бис михлая булахтар. Ким да кэлэн тубат. Оны уланы бихасыр да кэлэбит. Онна кэлпи булан дебит таһаа болар. Оны оттон киирэн барабыт капитально алых. Андан булан. Эбэтэр Артур маннык хоно хаалааччы вообще. Түүнүк оттот хондуо киин били хаса да кэлэргэр дьиһалаас буоларын курдук. Мас хайта хайта көтөҕө кэллэрэ кэллэрэн. Туһатай ото Николай оператор туруорааччы быһыытынан холобура оператор элбэх араас-араас ньымалаахтар дии. Холобура хорох оператордар технично усталлар эрэ, онто хорохтор дьэ били камералын ууран баран маннык гынньыктен көрдөрөллөр эмбээн хайдах методтаах үлэлиигиний? Методтаах дии. Онтон бу маннык маннык иин диэн бар бар этэ но в основном булана режиссер бар булан оператор булана камера кенер олор. Мин, например, Алика көрдөрөн көрөбүн. Бу маннык уставыт, бу маннык линия киирэн, оны бу маннык линия бу кердигер үлэлиибит Маннык олоробут, онно били олорор сирин маннык меткалыыбыт. Даже били дьиэ иһинээҕи тохторбутун били тух гына көрдөрөрүбүт. Просто мээнэх туотай обыденный соҕус көрдөрөөрү плана били диэн сурка курдук сөп. Камерабыт дьиэ иһигэр постоянно биир ракурстан устар. Оһох кэнниттэн онно булан эмиэ маннык метка туруоран баран штатив онно турар, камера онно турар. Вот. Ти наһаа интэриэһинэй дии билигин киинэҕэ урут чэбэм эрдэ наһаа замечайдаабыт буоллахпына билигин ракурс наһаа элбэх этэр дии. Бу артыыс ис туругун көрдөрөр, хайдар үөһэттэн көрөрө, алларааттан устар. Ити эмиэ бэйэ туспа философиялаах диэн Онна туга этээри гыммытым, ыйытаары гыммытым бу трейлерин көрөн бараммын наһаа бу халлаан күөх оттенок көрөбүн. Хэп? Бу суругуттан хагалаан ити тэттик трейлеригэр холобура били туох коррекция видеокоррекция диэн буолар. Халлаан күөх ити тугу хайыыры этэрий дуу хайдах туйдум бэйэм тымныы диэн. Тымныы. Тымныыны хайыырда. Түнүгүн көрдөхпүтүнэ ровно уже. Вообще тымныы тыйыс условияҕа олоробут. Бу сүрүн оруолбут эмиэ состояниетын эмиэ көрдөрөр буолда. Аа, төһөккөйдө. Он, ну, как бы, цвет холода, одиночества, он на депрессии Депрессия. Туох онно киинэҕэ араас били туох умнуллубат түгэннэр баар буолаллар дии. Те знакка итэҕэйэллэр дии. Айар үлэҕэ ити киинэҕэ эн холобура знак тут символ тугара буолла. Тугара кэлэн көттү тухаят. Инник туга буолбута дуу эбитер. Ол тохтор вообще ол сайынан киношниктар инник тохтор гыныртык итэҕэйэллэр. Тоҕо бит буолла даҕаны ой тохпутун дьиэбитин хатаххатаата уһула кэлэр дьиэбитигэр кэлэн маннык тоҕо били обязательно бастыы кэлэр күммүтүгэр маннык алаадьылаабыппыт хайаан иин дии кылла Алгыслатен. Алгыслатен. Кыдьык оннук баар дии. Эпиккер вот өйдөөн кэлдим. Алгыс тохтаа түбүт. Артыстарга биле репликаларын сценарий распечаткалатаап буллаа ди. Илии синчистаҕына олорочун да. Обязательные условия. Обязательные условия, но слава богу, бу путемка оҕотун. Пьесаҕа маннык бэйэн илигинэн хурдаан маннык тэтэрээккэ дуу артыыс артыыс араастык оҥостор ким эрэ маннык боростуой тэтэрээт ылан маны ортотунан аҕардаан баран Уонна дьэ бу бастакы пьеса, бу иккис пьеса, уонна текспытын полностью барытын хоруйбут персонажпыт киэнэ. Оны дьэ сыана маннык репетиция артапына ким эрэ түһэр даҕаны хайаатар даҕаны ону итэҕэйэн туран уруккат үгэс быһыытынан ону муостаа түстэ даҕаны маннык эмэҕинэн олорон баран бурдук ылыктаахын оччоҕуна эн текскын бу премьера кэмиэр дуу сыана оонньуу дьэн умнубаккын диэн итэҕэллээхпит. Ону тутуһабыт бары. Оны просто ыллахтаран айын янны тес кылыннагы. Барагамнарын олорып. Тан дьэ бу киинэҕит уопсан уһулларыгар төһө үп харчы бардай эбэтэр туох эмит көмө баара дуу спонсор дуу Спонсордар баалар буолаати тух ал аҕабыттар били местный продукциялар йогурт. Оны хасы да туран арылаах килиэп сиир наһаа үчүгэй булааччы этэ. Йогурт йогурт иһэртибит. Амма йогуртун. Ол саамай минньигэстэр. Кинахтар онно кистибит. Сенаттар поддержкалаабыттара диэбиттэрэ бюджекка. Онно Дима бэйэтэ эмиэ Ото ти бу киинэ таккан иннинэ фестивалларга барда ди араас. Дьон осынан хайдах ылыннай атын хирге. Аан бастаан бастыыр фестивальбыт или туох этэ Московский кинофестиваль. Московский международный кинофестиваль. Ага, международный фестиваль. Онно тиийэн баран, бile кинотеатрга булаары турбул. Долгуйуу оҕото, туох оҕото, таҥытыннар. Маҥнайгы дьүллэн улахан фестивальга. Энни улахан фестивальга бастыгын. Да, мен бастыгын. Онно улаана. Бек Олялын де долгуйуу. А, долгуйуу оҕото. Дима халку спокойно дьарым турым туунар күндер хайыр биулалар. Иккен элибит сылы сылы. Товарсыбыт кэлэллэр. Душа выдержи. Вау, вау, ты блогер а ким диэн. Иккис тест кутурдахпытына арай булана А, чөче кэлэн. Это вы где-то. Алига. Ага, ол көрбүттэр эбит ол не. Это вы, можно с вами сфотографироваться? Это первый звоночек был, Алига кытта кэлэн карска люди болот даже на Диму свой бит это. О, ничего себе. Оны кәсіне турда өсө кэлбиттер бутта ди. Архангельскийден бир киге битеби. О, Альберт, господи, это было блестяще. Просто когда мы можно с вами сфотографироваться? Я вас приглашаю лично на наш фестиваль. И мой, ханна барыкпын билбедим кытараалдым хаска түстүм кэлэ кэлэ биди бидиник түстүлэр просто это оригинальное кино спасает нашу индустрию он просто высокодуховный батыллар саҥардылар. Би олох мух-мах да. Просто байдыннар. Долгуйамы туох туох тиийбит. Бар бутуй. Потом была туох буолбута били пресс-конференция буолбута. Ладно, вопрос баатын ыйыппыттарыгар били тугу ыйнаабыттар били. Проблема вообще не человеческого фактора, да, а проблема вообще туох били деревни диэн как бы көрбүттэр этэ. Онно ладно. Ол бар этэ все проблема били трудоустройство бар этэ, проблема там киһи маннык көрүүтүл бах Сколько людей, сколько и мнений, но тух ыйтын рельбааты. Хас биирдии көрбүт көрөөччү бэйэтэ тус-туспа бэйэтин атын мнениен этэр восприятие. Кинини көрөн баран бүппүнүн гэннэ бэйэлэрэ санаалара буһар хатар. Уонна дьэ ити кинити туһунан эбит диир. Би киһи вообще атын этэр. Олох олох араас арасын толкуйдатар эбит киһини. Онтон киинэ уксанан киһи толкуйдатар буоллаҕына бу режиссер автор холобура хыл диспи курдук болар. Дима киинелер де киһини толкуйдаталлар. Идигениттен олох били. Дии курдук буолар. Бэб тугар ыйытыы үөскээбит буоллаҕына ол сыл диспи курдук болар. Чахарда улахан октябрь дин кинотеатрга көрдөрбүппүт. Маҥнайгым көрдүм буола тыын чүттү үс киһи батарда. Тыын чүттү үс киһи. Просто киирэн барамын аяқ матам. Улар улахан экран. Оны үс эрэ маннык биһиэхэ анаан сыанаҕа туох турар да. Ааппы суолбут билетинэн турар. Остуол. Онтон булана ол фестиваль бүтүүтэ билет туох бардыбыт бүттүбүт. Дима ол хаалта туха кесиде. Эн буланы беханар ордун ди. Ону турдахпыт ара ким келди? Дмитрий Дюжев. Бригада не Секуди, да, сидит. Мне ваш фильм очень понравился, и это, ну, я думал, вам что-то дадут, и не типа, ты все ТВ карты. Антон, а, ну ладно, я побежал, Дима. Барбутынка ровно Дим, Димка, вот, Дима, так, что стоишь? Нет, нет, Тофу, что происходит? Бу бу федеральный каналга көрөр ведущийди бу барбалар. Индустрия киноттан саллан ол Регина Тодоренко индиен. О, просто аттар не куда олар. Хадытын хады. Ким Алик ты на черный костюм, белая рубашка, на Дима, блин. Дима security думал, видео, короче. Топ вот это он. Папарацци, ну, мухара. Просто кыбыста да. Вообще ба отзывтар, Орсайнан критиктер өттүлэр иттен. Бэккэ ылыммыттара. Санааларын онолорун эпиттэрэ, үллэстибиттэрэ. Опсайнан саха киинэтэ бу кэнники сылларга ынырдык таҕыста дии. Дьон ынырдык сэҥээрдэ. Ону холобура анаҕытыгар бу киэн тас дойдуларга саха киинэтэ тугун сэҥээрэллэрий эһи анаҕытыгар? Биһи бу туохпутун самобытность тутух туох эрэ маннык били үксэ туохтар үлэлииллэр быһалаах ти били энтузиастар энтузиастар үлэлииллэр ха полиһин ити ми ити халгыннырдык биллэр дииллэр эһи ханаҕатыгар холбура тугун сэҥээрэллэрий Ото бу манна эмиэ элбэх этии бар хэп элбэх этии эмиэ маннык энтузиастар инкеннер маннык живой кино индиллер этээчилер орохтор ну архангельскайга ыртахпына били икки горокка сылдьан хайатахпыт Архангельск сонно аттына Архангельск аттына горокка били көрдөр олохпут киниэтир ону кэлбит арай тохтор киирэн турорун киирэн бар табуреткалар быдан элбэх киһи кэлэр диэн аны улланы турдахпына улланы биир чүөчэлээх дядя кэлэн баран нам нужен билет на фильм Дмитрия Давыдова. Диэн. Короче, били туга үлэлиир уже били аата Дима Давыдов диэн. Аата уже үлэлиир аха. Билэллэр кини кинетин кэтэһэллэр именно вот кинофестиваль да буолбакка вообще атын дойдуларга диэбит кылды да. Онно эмиэ оттон Архангельскайга эмиэ маннык кин улахан соосоох хэп. Где-то аҕыс үс киһилээх кэлэн баран били туох ол инне ханнык эрэ киинэлэргэ маннык полный зал буолар ханнык эрэ биһи иннинэ буолбут киинэбитигэр маннык пол зал этэ потом ол биһи киинэбит хайаабытын эмиэ арай бу туох коридорга киһи баата мунньустан тутубутун долгуйан эмиэ хайдах воспринимайдыылларын иин диэн хайаабыт ону били именно киинэ кэнниттэн били тух тишина буолунар. Ити кинигинтен. Били дьоннор били тоха Лена кинотеатрга точно такая же тишина была. Били киһи туран эрээри оны чувствуешь били тух. Дьоннор этиэхтэрин баараллар, но били тух как бы токуйдуулар олор. Чувствуйдугун ону. Киһи дьоннор били токуйдуулар олорун. Туох дииллэрин. Ону с этой стороны эмиэ интэриэһинэй баайым. Киһи көрөн баран били токуйга киллэрэр киинэ диэн. Токуйдугун оннук. Онно, ну, как бы, били фильм непростой. Как бы воспринимать. Ага, долгуйдатар. Ну, с одной стороны, мен били туох курдук кеме көрөхө. Били развлекательный соус диэбиккэ Как бы Я не заметил то, что вот прошли полтора часа, но с одной стороны, энергобяга көрбүт, энергобяга чувствуйда курдук сананным диэн эпидемия. Это очень хорошо. Сытыытык турар кыһалҕа диэ. Туох диэригим Ити пресс-показ буолбута Елена кинотеатрга. Онно бастаан хамаанданы билиннэрдибит, как снимался, коротко кэпсээтибит, онно приятного просмотра диэмэр таҕыстыбыт. Бары аа, че баалар Элекке ола куттар. Онтон дьэ киинэ бүппүтүн кэннэ. Там киинэ иккитэ уже көрдөөн дьудой. Кирдиим атмосфера турар оннук. Олоҕатын. Энергетический ыарахан оҕус. Бар олох Киирэн түсүрдээдим олох. Бәрэ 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 диэн. Дьоннор сөбүлээтилэр дуох диye. Сөбүлээтилэр да, ылымматылар да, сөбүлээтилэр да, сөбүлээбэтилэр да. Аннары бар олох бile. Ол чисто биир биир сирдээхтэр олох. Бу түс киһи олорон. Ой, ныргыдрин, аха. Чиэн эттэхэ кырдык ыарахан оҕус. Ол иһин морально бэлэм кэлиэххэ наада. Ити киинэ дьоннор этэбин диэбит чэпчэки, элэккэй, тэттик баай киинэ кэллибит комедия же дииллэр. Даже не диэн хоруйаллар. Ону мин кинилэри эрдэттэн бэлэмниибин. Кырдык платоктаан кэлэн. Онон бүтэһигэр персонаһы наһаа күүскэ аһыннахытына эрдэттэн эрэннэрэбин, санаатын наһаа түһэрэмэн кининигитэ кэскиллээх сырдык үтүө күүтэр кинини. Вот. Ото те харды бөлөх эдэр саастан ырыатынан да бу харды бөлөх группаҕа туох эмэ бэйэтэ сыһыаннаах туу хайдах туу бу солист олоҕор инне туох да сыһыана суохтуй олох суохта кини булланы например ити Дима туох диэбитэ киниэхэ булланы именно били ырыаларын мелодиялара сөбүлээн истэн короче туруорбут ити тохторга так солист иин тука онно олох да потому что кини били как бы тухтарын истибит музыкаларын но били онно кини туһунан били документалка көрбүт онно били ну как бы музыка онно ити киинэ вообще улахан туох сыһыана сыһыана Это холобур тух тух тема курдук ити смысла лахас бидир ону киинэ киинэ буола турар кэмигэр ол музыка тыһаан киирэн бардаҕына аа бу бу ырыаны кытта кадр тэҥ диэһэн ахтар ити бурдук смысла оннук буотах просто киинэ бэйэтин туунан барар линиятынан но ырыа просто маннык настроениены настроениены оҥорор диэ атмосфера оҥорор диэ вот онон били ырыа текста били туох буотах онно смысл не дает ээ сөп баҕар зрителлэр буккуллуохтара диэн сөп Отто дьонно көрөөччүлэргэ биһи аҕааччыларбытыгар баҕа санаатын тириэрдин. Так, оля Что? Көрөөччүлэрбитигэр аҕааччыларбытыгар баҕа санааҕыт. А, баҕа санаабыт. Ну, саха киинэтигэр дьин киинэбитин көрүн, сэргээн, киинэбит олох интэриэһинэй. Явно көрөн баран бэҕэтигэр маннык ис санаатыгар баар туор маннык вопростары искүөхтэрэ, хайыахтара, ону Туох социальный тохторга суруйаҥҥыт вопросты ыйтан иһин, хайаан иһин, то суруйан иһин дии кылытуоте. Отзыв. Отзыв, ага, отзыв. Самое главное отзыв. Оннуга. Күндү көмүс көрөөччүлэр, эһиги биир өйдөөн. Эһиги баар буолаҥҥыт, бу биһиги сахабыт кинитэ баар буолар. Эһиги баар буолаҥҥыт, биһиги үлэлиибит, биһиги инникитин кэскиллээхпит. Тэн оттон киинэҕэ дьэ тахсаары турарынан өссө биирдэҕэ дэлиибин, айар аартыккыт сатана турдун, оттон бары ситиһиилэри баҕарабыт көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.